Ester Laansalu on vastuselt valmis saanud raamatu Minu Kreeka , kus autor kirjeldab väga elavalt kreeklaste tavasid , rahva iseloomu , Kreeka toitu , pulmakombeid , loodust , aga ka riigikorraldust , majanduselu , iseärasusi ja muudki . Kreeka on sel aastal iga päev olnud meie uudistesaadetes seoses oma peaaegu pankrotis majandusega ja sõnastki Kreeka on paljude inimeste jaoks saanud sünonüüm raiskamisele ja , ja põhjaeurooplaste arvel elamisele ja ilmselt ka , ilmselt just seetõttu tasubki natukene oma silmaringi laiendada ja laiemalt Kreekat ja konteksti tundma õppida . tere tulemast stuudiosse , Ester Lansalu ! kui kaua teie juba olete elanud ja töötanud Kreekas ? et tegelikult minu kokkupuude Kreekaga saab alguse kuusteist aastat tagasi . et niimoodi ma võiksingi ütelda . et esimest korda oktoobrikuus ja kuusteist aastat peaaegu tagasi . et nüüd pidevalt umbes kuskil aasta . ja te olete kokku puutunud eri Kreeka piirkondadega väga erinevate inimestega , seoses oma ametiga , giiditööga ? jaa , seda kohe päris kindlasti ja see on olnud nagu minu õnn ühelt poolt , et vahvad eestlased , kes on tulnud siis Kreekasse ja keda ma olen seal juhatanud , et on tahtnud käia erinevates Kreeka piirkondades . et Peloponnasosel või Mandri-Kreekas või Põhja-Kreekas või siis ka Kreeka saartel , nii et mina olen jõudnud ka välja siis viiekümne viiele Kreeka saarele . ehk tooksite paar näidet selle kohta , mis kuusteist aastat tagasi , kui te Kreekasse esimest korda jõudsite ja kui te esimesi kordi Kreekas käisite , esimesi kordi Kreekas viibisite , mis siis kõige rohkem üllatas ja mis on Kreekas teisiti kui meil ? esimest muljet tegelikult mäletan ma väga hästi . ja see mulje oli selline , et issand , kui ilus maa ja kui palju prügi . et see on minu täiesti esimene selline pilk Kreekamaale , kui me tulime kuskilt sealt Itaaliast ja laeva pealt . nüüd õnneks see prügimajandus on läinud palju paremaks , see tähendab , prügi on endiselt , aga selle peale juba mõeldakse ja seda koristatakse ja , ja nii edasi . et see prügi oli tegelikult see asi , millega meie ei olnud siis harjunud . ja teiselt poolt sellised hästi soojad inimesed . et igal ajahetkel võtsid nad küünarnukist kinni ja aitasid ja toetasid , et selline lähedane kontakt et see oli selline esimene mulje , kui ma kunagi kuusteist aastat tagasi Kreekasse sattusin . selles värskes trükilõhnalises raamatus on väga palju muljeid ja väga palju näiteid , aga näiteks mind kohutas üks selline rida , mille kohaselt lapse ilmale toomine Kreeka riiklikus haiglas maksab kolm tuhat eurot . see on ju kohutav . mis siis saab inimestest , kellel ei ole raha , kas nad peavad siis ilma arstiabita kodus sünnitama ? tegelikult see ongi kohutav , ma oleksin selle koha pealt täiesti nõus . aga ma võtaksin selle kokku ühe sõnaga ainult , see on süsteem . ja see süsteem on arenenud seal juba niivõrra palju aastaid , kümme , kakskümmend , kolmkümmend , nelikümmend võib-olla isegi . et seda süsteemi võetakse kreeklaste poolt normaalsena ja neil on paljud asjad oma süsteemis , nii nagu kõik need litsentsid , millest ma ka seal raamatus räägin , näiteks veoautojuhid või taksojuhid või, või arstid või advokaadid , et sa pead nagu sinna kildkonda siis sisse saama . niimoodi samamoodi siis haiglatega , et äh, sul võib olla oma tervisekindlustus ja kui sul on väga hea töökoht , siis tegelikult riik maksab osa sellest rahast ka tagasi ja kahjuks on see nõndanimetatud süsteem siis välja jõudnud selleni , et tõepoolest sellele arstile , kes siis sinu sünnituse seal vastu võtab , tuleb maksta teatud tasu ja see arstitasu algab enamasti siis kahest tuhandest eurost sünnituse kohta kõik need muud kulud sinna juurde . ja see on saanud juba nii loomulikuks , et inimesed ei oska isegi selle üle suurt enam kaevata . aga ja kindlasti et... on ju Kreekas ka vaeseid inimesi või ei ole ühtegi vaest inimest ja sellist probleemi ei ole , et kui , et mõni vaene inimene siis jääb arsti abita ? ei , kindlasti on Kreekas vaeseid inimesi , aga kui üks laps sünnib , siis tehakse kõik selle jaoks , et anda siis parim ja , ja see laps sünniks siis parimas paigas ja kohas , ehk siis erasünnitusmajas . loomulikult on olemas ka riiklik haigla , aga ka seal tuleb selle eest maksta ja ka seal tuleb arstile maksta , just nimelt see tasu siis , kus ja mis , millelegi kirja ei lähe , ja seda tasu saab maksta ka siis aasta jooksul või paari jooksul või seda saab tasuda kalades või mõnes muus kaubas , et see tegelikult täiesti toimib kuidas seletada seda kinniste kutsealade süsteemi , mida siin sai natukene mainitud ka , see on üks , mida praegu siis Kreeka on lubanud ka lammutada , ta on lubanud seda siis Euroopa Liidule ja , ja laenuandjatele , aga ei ole suutnud ? jah , et see on tegelikult väga suur erinevus siis meist et mingil hetkel kõik need nõndanimetatud alad , neid on tegelikult väga palju , ma ei oskagi peast täpselt öelda , võib isegi sajakonna ringis olla , no näiteks ma nimetasin juba arste või advokaate või apteekreid või veoautojuhte või taksojuhte . no et... arst või advokaat , see on isegi arusaadav ju , aga ja. aga samamoodi , nii nagu ma ütlesin , juba siis taksojuhid ja nii edasi , et on teatud arv litsentse riigil , mille nad siis müüsid kunagi maha ja inimene , et seda tööd sai teha , pidi selle litsentsi ostma ja see litsents oli väga kallis ja ta oli väga erinev piirkonniti . et ta võis maksta seal ütleme , võib-olla kümme , kakskümmend tuhat eurot , aga võis maksta ka sada tuhat eurot või isegi rohkem . see sõltus siis piirkonnast . ja inimesed pidid laenu võtma või perekonnavarad kokku panema näiteks , et saada endale see litsents . ja nüüd tahetakse lasta need litsentsid kõik vabaks ja selle tõttu ongi need Kreeka streigid väga hoogsad , et need inimesed , kes on selle raha kulutanud , ei ole sellega nõus , et need uued inimesed , kes kõik nüüd nende alale tuleksid , kes siis äh, neile konkurentsi hakkaksid samas pakkuma , saaksid seda teha praktiliselt kümne euro eest , mida siis võib-olla litsentsi eest küsima hakatakse . et kuna see on nii sisse juurdunud süsteem ja inimesed on nii palju raha kulutanud , siis nad on selle vastu . Kreeka riigisektor on hästi suureks paisunud ja väga bürokraatlikuks muutunud , raamatus on ka mitmeid näiteid kas või pulmade korraldusest ja sellega seonduvast , aga kuidas see kõik on siis toimunud , miks see on nõnda läinud ? et ma vastaksin selle peale sedamoodi , et mõnikümmend aastat tagasi riigiamet ei olnud ülds- , üldse selline lugupeetud amet . et need , kes läksid kuhugile kontorisse tööle , need pidasid nagu teisejärgulist töökohta . et esimene oli ikkagi isiklik äri ja selline isiklik suhtumine , personaalne suhtumine Kreekas olnud kogu aeg esimesel kohal . see tähendab , et riigi tööle tuli inimesi meelitada ja niimoodi järjest see siis süsteem siis paisuma hakkas et pakkuda neile paremaid tingimusi , väiksemat tööaega , suuremat palka , mitmesuguseid erinevaid soodustusi , näiteks olla kauem ka sünnituspuhkusel kui suur on praegu Kreeka naises sünnituspuhkus neli kuud ainult , see tähendab , et naine peab peale nelja kuud minema kö- , tööle tagasi , aga riigiametnikul on see siis üks aasta . nii et näiteks selline vahe lihtsalt . nii et niimoodi hakati neid siis järjest kõikvõimalike erinevate soodustustega sõna otseses mõttes sinna tööle kutsuma . ja , ja seetõttu on siis nüüd järgnevatel aastatel , kui on mitmed erinevad väiksemad majanduskriisid tabanud siis Kreekat , siis see riisi riigi , riigiamet , riigiteenistuja on või tema töökoht on juba väga hea ja suure au sees nüüd , sellepärast et see on palju mugavam . kuidas siis selle kreeklaste töökusega on ? raamatus on ka eraldi peatükk , mis on pühendatud siis Kreeka kohta käivatele müütidele . kuivõrd see vastab tõele ja kuivõrd on see alusetu müüt , et kreeklased töötavad väga vähe ja saavad selle vähe seest väga palju palka ja väga palju lisatasuseid ka veel ? see , et kreeklane on laisk , ma kohe tahaksin kahe käega öelda ja ja , ja kreeklaste poole astuda . mina ei ole praktiliselt näinud laiska kreeklast , ma julgen seda siinkohal öelda , et kreeklased on tegelikult väga töökad inimesed . ja sageli töötavad rohkem , kui töötab üks tavaline eestlane ja ta peab palju vähem või võtab välja palju vähem puhkust , kui seda teeb eestlane , et väga sageli eraettevõtja lubab endale ainult nädala või kaks puhkuseks . ja ei käida talvepuhkusel suusatamas ega suvel ei sõida kuskil Kreekast välja , ta ei saa seda endale lihtsalt lubada . et see jutt , et kreeklane on laisk ja ei viitsi tööd teha , ei vasta absoluutselt tõele . ja suvisel perioodil kui sõidab Kreekasse palju turiste , külalisi , töötatakse väga palju tunde ja ilma ühegi puhkepäevata ja ükski kreeklane ei virise selle üle . nii et see on absoluutselt täiesti vale müüt , et kreeklane on laisk ja ei viitsi midagi teha aga see osaliselt on ikkagi ju ka tõde , tuleb raamatust välja , et riigiametnikud ei liiguta lillegi peale ametliku tööaja lõppu ja, ja nõnda edasi . see on absoluutselt õige , et nii , nagu ma ütlesin , et Kreeka tulekski jagada riigiametnikeks ja tuleks jagada siis eraettevõtjateks , ja riigiametnikke kokku on umbes üks miljon ja kui me ümmarguselt võtame , et Kreekas elab kuskil siis kaksteist miljonit inimest , siis üks miljon elab väga heade privileegide , soodustuste ja keskmisest palju kõrgema palgaga , kui elab siis , ütleme , see üksteist miljonit tavalist kreeklast . aga kindlasti olete ise ka ju mõelnud selle üle , et mis on siis Kreeka riigi praegusesse seisu , maksujõuetuse seisu viinud ? et milline on siin üksikisiku osa , iga pereema , iga maksumaksja , töötaja , osa ja , ja milline on siis laiem võib-olla sotsiaalne mõju , kommunistid , vasakpoolsed , parempoolsed , osa kõigest selles ? et ma vastaksin sellele siis sedamoodi , et , et nii , nagu Kreekas ise räägitakse , või arvamust avaldatakse . et väga palju raha läheb kaotsi just nimelt selle ühe miljoni riigiametniku ülevalpidamiseks ja selleks siis , mida nemad suudavad ära kulutada oma tuttavaid , sugulasi ja kõiki teisi siis seal aidates , et see on nagu üks väga suur asi . ja teine pool , et nagu ma enne juba mainisin , et on siis välja kujunenud teatud süsteemid , mille järgi elatakse kas või see , et arstile tuleb maksta , see tähendab , et see raha läheb ju maksu vabalt selle arsti või advokaadi näiteks ka taskusse ja sealt ei laeku riigikassasse tegelikult midagi , et sealt saab see asi alguse . kui suudetakse ära lammutada see süsteem , et need , kes on praegu siis riigiametitesse tööle võetud ja kellel on töölepinguid , mida ei saa lõpetada , mis tundub meile niivõrd ebaloogiline , kui see süsteem saab ükskord murtud , siis hakkavad seal ka asjad liikuma , arvan mina . aga nüüd , viimase aasta jooksul , kas miski on liikuma hakanud , just nimelt kas või need kas või need samad arstid , kas nüüd on hakanud kaduma nendele mustalt maksmine või käib ikka samamoodi edasi ja endiselt ka täna läheb see raha mustalt kõrvale ? tegelikult muutused on toimunud jällegi seal erasektoris , ma võin kohe öelda . et kui nüüd mõned päevad tagasi oli siin kuulda , et et see troika lahkus Kreekast siis väga vihaselt ja et Riigiamet ei ole mitte midagi ette võtnud , et neid lubadusi täita , siis tõepoolest , ei ole julgenud valitsus praktiliselt puudutada riigiametnikkonda väga minimaalselt seal 10%, 10 , seal kümne protsendi , umbes kümne protsendi töötasu kärpimisega ja nii edasi , aga kõik muud asjad on jäetud tegemata . aga pihtide vahele on võetud seesama üksteist miljonit ja , ja need tavakodanikud , see tähendab , et on lisatud niivõrd palju makse juurde ja ma vahest isegi imestan , et kuidas kuidas nad jõuavad aasta lõpus kõik need maksud ära maksta . et on tulnud näiteks juurde ka elamispinnamaks , mida ei olnud , majamaks ühesõnaga , ja nii edasi ja nii edasi , et vot seal on küll Kreeka valitsus väga kõvasti pigistanud . ja kütus on väga kõvasti tõusnud ja peale selle on siis läinud kallimaks käibemaks ja nii edasi . nii et selles suhtes Kreeka valitsus on üht koma teist teinud , aga ta ei puutu valitsust ennast ja ei puutu neid inimesi , kes toetavad siis valitsuse heaks avalikus teenistuses aga mida Kreeka rahvas või , või valijad on selleks teinud või mida nad ei ole selleks teinud , et praegune olukord Kreekas on selline , kas võib öelda , et Kreeka rahvas on võõrandunud võimust , võõrandunud poliitikutest , lihtsalt on aastaid antud hääli kellelegi populistlike lubaduste poolt ja nüüd ollakse üllatunud , et ohoo , kuhu need poliitikud meid viisid ? jah , tähendab , ühelt poolt tegelikult ollakse loomulikult üllatunud . valimised on Kreekas olnud alati väga tähtis . see tähendab , et Kreekas eksisteerib seadus , et iga inimene peab käima valimas ja kui ta valimas ei käi , siis on valitsusel õigus talle mitte väljastada näiteks passi ta ei saa sõita välismaale , jällegi tundub meile uskumatu , aga see täiesti toimib . see tähendab , et iga kodanik peab sunniviisiliselt käima valimas ja loomulikult poliitikud on siis midagi vastu lubanud ja ka tänu sellele see riigiamet on jällegi kasvanud , see tähendab , et valija on saanud mõne hea koha siis selles riigiametis ja kreeklased on olnud väga head filosoofid ju ammustest aegadest . see tähendab , et enne valimisi peetakse suuri ilusaid koosoleku , kõnesid , tänavatele pannakse televiisorid , inimesed istuvad toolidega ja vaatavad seal ja need lubadused on kõik väga ilusad ja ka valitsuses olles , võimul olles , oskavad need poliitikud väga hästi siis seda riigisituatsiooni kirjeldada just sellises valguses , nagu neile sobib . see tähendab , et kui nüüd kreeklased said teada , et nende riik on praktiliselt , et pankrotis , siis ühelt poolt tegelikult oli neile šokk , sest siiamaani on läinud ju kõik enam-vähem hästi see tähendab , et valitsus on neid petnud ja nüüd kreeklased ongi dialemma ees . ja kreeklane paraku , nii nagu eestlane , kui öeldakse , et me pingutame nüüd koos püksirihma ja läheme edasi , et ta ei ole nagu seda nõus tegema , et kreeklane ütleb , et meie oleme teid valinud , te olete seda tööd teinud , me oleme teid usaldanud , ja nüüd teil tuleb vastutada . ja nad tahavad , et vastutaks just nimelt parlament ja val- , vastutaks siis see teenistujaskond , kes on selle riigi oma juhtimisega sinna pankrottee äärele viinud . Eestis kõlavad arvamused , et kreeklased , Kreeka tavalised inimesed peavad leppma sellega , et kreeklaste elatustase nüüd halveneb , et kreeklased peavad hakkama nüüd halvemini elama . kreeklased ei ole nõus sellega ? kreeklased on sellega nõus mõnes mõttes , see tähendab , et kui nüüd jällegi , ma sattusin kuulama mõni nädal tagasi Kreekas olles ühte kreeklaste debatti , kus siis küsiti inimeste käest , et kas nad on nõus halvema elujärjega , et nagu riik saaks uuesti rööpasse ja enamus kõnesid , mis sinna raadiosse ka näiteks tulid , olid sellised loomulikult , et nad on sellega nõus , et nad saavad aru , et nad ei saa niimoodi edasi minna . aga vot , rohkem ei oska selle kohta sedapidi öelda , et kreeklane kreeklane tegelikult on nõus nagu pingutama , et ei ole nii , et ta ei hooli nagu omast riigist , et seda kindlasti mitte . me oleme väga tõsiseks läinud , mis on Kreekas heas mõttes teisiti kui meil Eestis , mida Kreekast meile eeskujuks võiks tuua ? tegelikult on seal hästi mitu asja . et mina julgen öelda , et peresuhted on palju paremal tasemel kui on nad Eestis , see tähendab , et Kreekas on väga vähe vanadekodusid ja et sellist asja ei tule nagu kõne allagi , et emalt-isalt võetakse maja , korter või talu ja pannakse ta vanadekodusse elama . et see lihtsalt on niivõrd mitte-eetiline näiteks ühelt poolt . et puudub ka nagu see steriilsus , see tähendab , et kui näiteks Norras vanavanemad või vanemad ehitavad talu üles , siis see hinnatakse , see müüakse lastele maha . et Kreekas ei tuleks see kõne allagi , et lapsed nagu kasvavad koos sellega , et see , see talu või , või mingisugune ettevõte , ta- , verna või hotell siis kenasti üle võtta ja seda edasi majandada . no näiteks need peresuhted minu arust on palju , palju paremal tasemel . ja või õigel tasemel minu , minu jaoks veel . ja teine asi muidugi see , et õnneks Kreekas ei ole praegu levinud sellist arvamust , nii nagu ma eile meie siis televisioonist teada sain , et elu ongi selline , kus elu ongi nagu üks ringrada , kus poksipeatuses naisi võib vahetada nagu autol kumme . et niimoodi Kreekas ei mõelda et perekond on ikkagi see , mida tasub hoida ja tuleb hoida , ühesõnaga , nii et Kreekas nagu selliseid asju ei ole . ja ma tahaksin veel kindlasti ühte asja ära mainida , see on alkohol . suhtumine alkoholisse . et alkohol on igal pool müügil , hea meelega seda pakutakse õhtusöögi juurde , klaas veini , pudel õlut ja nii edasi , aga et Kreekas ei ole joodikuid . see tähendab , et ei ole joomarlusest tekkinud suuri probleeme , et kindlasti on ka seal neid inimesi , kes sellega liialdavad , aga põhimõtteliselt sellist asja nagu , nagu peresuhete puru- , purunemine joomise tõttu või , või sellest tekitatud liiklusõnnetused , avariid , et neid on hästi minimaalselt , et see on selles mõttes minu jaoks siiamaani selline hämmastav . ei mingisuguseid erilisi piiranguid ega muud sarnast , et suhtumine nagu alkoholi veel hästi palju huvitavaid fakte ja seiku ja kommentaare Kreeka kohta saab siis lugeda raamatust Minu Kreeka , mis on vastselt valmis saanud . suur tänu tulemast stuudiosse , selle raamatu autor Ester Lansalu ! aitäh kutsumast !